Faatalofa atu foi i le soosooina nei o le tatou polokalame o le lesona o le faamoemoe. O le fesili, e faapei ona e gafataulimaina ia tulaga o fesili ia po o ni mau faigata o le Tusi Paia? Aua o le tasi lenei o vaega aupito sili ona foigofie ai ia so o se tamaitiiti aoga lava ia o le Afioga Paia a le Atua. O le feagai lea ma fesili faigata. Ia, o le tatou lesona lenei o le a tatou talanoa ai i le lesona 11 lenei, ia le mataupu e faatatau i le feagai ma fuaiupu, ia, po o ni mau, po o ni vaega faapitoa o le Tusi Paia e faigata ona malamalama ai so o se tasi. Faafeiloai atu ia auauna a le Atua ia, ia te oe o lo o faafogafoga ma maimoa mai i le soosooina nei o le tatou lesona o le faamoemoe i lona lesona 11. Faafeiloai atu foi auauna a le Atua, Soga Silafau, aemaise foi Soga Chris, ia, i le toe soosooina nei o le tatou mataupu o lo o i lalo lava o le autu, ia, pe faapefea ona faauigaina le Tusi Paia. Lea ua tatou oo mai i le mamao o le tatou savaliga nei i le lesona 11 o le a tatou talanoa ai, ia pe faapefea ona tatou feagai ma mau faigata o le Tusi Paia. Ae le i feagai la tatou ma le suesueina o le Afioga a le Atua, ou te valaau atu mo se tatou tatalo. Ia le o matou Tama o le lagi, faafetai mo lenei avanoa, toe fetapa'i ai foi ma ou tagata i luga o lenei alaata. Tatalo i lau afio ia mafutaina i matou o le a faasoa e lou Agaga, ia ae faapitoa foi mo so o se tasi o lo o maua ia lenei faasalalauga e ala lenei alaata. Faafetai tele lou faafofoga mai ona o Iesu. Amene. O le autu la lena o le tatou lesona, lau Afioga Chris, e mafai ona e saunoa i le vaavaa o le tatou lesona, ia ma le tatou mau autu. O le mau o le tatou lesona lena e maua mai i le 2 Petero mataupu e 3 foi 15 ma le 16. Ou te iloa se mau e faatatau i le Aposetolo Paulo ma mea faigata o lo o Tusi Paia. Ua tatou taunuu mai i le i le foi le lesona 12. Toe tasi le tatou lesona uma le kuata. Ia, ma ua talafeagai foi le tatou mataupu ina ia mafai ai ona faatuafa'i le tatou suesuega o le kuata atoa. Ia ae sosoo le tatou kuata fou. Aua o le, o le autu lava na tatou amata mai ai i le kuata lenei o le taumafaiga e, a foi, e saili le, le auala e faauiga tatauina ai le Afioga a le Atua. Pe faapea ona faamatala ma tulaga faapena. Masalo o le fesili taua lea e tulai mai le tatou mataupu mulimuli lea, pe, pe a faapea e toe faatulaga le fesili faapea, aisea mea alai na, na faigata le, ia le Tusi Paia pe a sailiili ai le tagata, a, aisea se, po o le a le mafuaaga e alai na. Manatu o le fesili lena e, e, e mafai ona faalauaitele lona fesili, a, lona uiga, a, aua e le, e le na o le Tusi Paia e, e a foi e feagai ai tatou ma ni, ma ni mataupu faigata, a, o le soifuaga atoa lava latou ia o le tagata, a, e te, e te i ai lava le taimi e te, e te fetaiai ai ma, ma e fesagai ai ma faafitauli po o faigata po o, po o mataupu, a, e, e tau tū laitiiti ai foi le, le gasolo o, o, o tatou gaioiga ma tatou galuega fai, ae tatou manatunatu loto laitiiti i ai ona e le o ni mataupu foi e, e a foi e faigofie po o ni, fai, po o ni mataupu e, e tatau ona tatou le amanaiaina. Ah, so le, o le fesili taua la lena lea e aumai i, ae a tatou tilotilo la tatou matua, e pei e foliga mai o lea ua fetaui lelei le aumaiga o tusi ia e lua e tatala ai le tatou faasoa o le lua le Peteru mataupu e tolu, a. Lea e i ai ia le aposetolo, ia, ia Peteru, ia ma le aposetolo ia Paulo i le muamua, le 2 Timoteo, a. A i ai ni tagata e, e sili ona fetaui lelei ni o la soifuaga ma le, ma le fesili lea o, o tagata ia e toalua. A, Peteru, o Peteru o le tagata finafinau. Tagata finau e le se tagata foi lea, a, e malie gofie pe talitonu gofie pe, a, i se mea foi lea pei e foliga mai e na te, e na te fia iloa a le, a, le sao ma le tonu o le mataupu, ia ma mafuaaga e foi na fai ni gaioiga pei o, pei o le fesili foi lea, ia o le a le matou mea a maua, a, se a se matou mea e maua ua matou tuua mea uma ae matou mulimuli ia te oe, a, pei e faapena le agaga o Peteru lea, lea foi e aumai foi la e Peteru, so e fetaui lelei ia le aposetolo ma le, ma le mataupu lenei, a, ona e mautinoa lava, sa matua finafinau le agaga o Peteru e taumafai e faavesega le talalelei, ina ua valaau e le Faaola ia Peteru e mulimuli ia te ia ona o faia lea o e mafaifaiva i tagata. A, so o lenei auauna o se matua faamaoni lava i le faiva lea. Fai mai la le matua lea e manaia le, le, a foi, le amataga lea e aumai e Peteru fai mai, Ia o outou manatu o le onosai o lo tatou Alii, o le olataga lea. O le suafa faitau muamua lena e a foi e lelei le tatou tilotilo laitiiti i ai, ona leaga e fua mai le faamatalaga lea a Paulo i lana muai faamatalaga lena e fai mai i le mataupu i le fuaiupu e 3 o le mataupu lava lea e 3, fai mai, ua muamua ona iloa o lenei mea, e omai i aso e gata ai o e tauemu, latou te savavali e tusa mo latou lava tuuinanau, E faapea mai foi latou, o fea o i ai le upu na folafolaina ai lona afio mai, auā ua tutumau mea uma talu ona faatoa faia. A, ia, o, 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 o i ina lea e mafua mai ai le, le, le upu lea a Peteru, ia outou manatu o le onosai o lo tatou Alii o le olataga lea. A, so o le, o le, o le, o le faasoa lea a Peteru e, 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 a foi, e o faatasi ma lona, ma lona agaga na e, e aumai i le, a foi, i le, i le a foi, i le fuaiupu e lua o le mataupu muamua lava lea o le Peteru lea e lua, a, fai mai, ia faateleina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia i lo outou iloa lelei le Atua, atoa ma lo tatou Alii o Iesu Keriso, a. A a fua la i upu ia ai foi a le aposetolo, a, e foliga mai o lea e manao le aposetolo e faamanatu mai ia tatou, a, a tatou le a, a tatou le fesootai lelei ma le malamalama lelei i le faaolataga a le Atua, e misi atoa ia tatou le, a, le malamalamaaga e faatatau agai i tusitusiga ma, ma tulaga ia o lo o, o lo o i ai tusitusiga o le Aua o le, o le mau lea pei tau faatulai mai e, e le a foi e, e, e le au tusi lesona ma faafesiligia i i, e, e pei foliga mai o lea e manatu tatou, e i ai mea faigata la i totonu o le Tusi Paia e le mafai ona malamalama i ai se tasi. A, ae a tatou faitau ia Peteru, e, e, o le upu a Peteru e fai mai faapei ona foaina mai ia i tatou le fuaiupu, le mataupu, le a foi le fuaiupu e 3 o le mataupu muamua. Faapei ona foaina mai ia te i tatou ai lona mana Atua o mea uma, e oo ai i le ola ma le amiotua, i lo tatou iloa lelei o le na valaau mai ia te i tatou i lona lelei e silisili lava. E foliga mai la i le talitonuga o Peteru, a, e leai se mea e tasi o i totonu o le Afioga a le Atua, e le o i le Atua lona, lona mana ma lona mafai, e mafai ai ona faamalamalama e le Atua le mafaufau o le tagata. A, ae mafua ona le, ona le malamalama le tagata, ona leaga e le o i ai se naunautaiga o le tagata i le, i le finagalo o le Atua, i le fuafuaga o le faaolataga. E pei foliga mai o le mea lena lea e, a foi, e, e aliali mai i le, a, i le faasoa a le aposetolo ona pei ona taua, a, o le aposetolo e le, e, e le i, e, e, e le i māmā i le aposetolo lona mulimuli i le faaola. A, e, e oo lava i, i, i saunoaga pito i sili ona, ona foi ona, ona uiga o le, o, o afioga a le faaola na, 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 na tali ai ai Peteru, a, pei o, pei o le, o le fetaliaiga foi lea, le fai mai o Iesu, ia, o, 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 o lo, o lo o agai atu i le, a, i le, i le satauro. Ia, ae fai mai o Peteru, o se aua ne i tupu lena mea iā oe, a. Ioe, so e, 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 e le māmā iā Peteru le, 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 a foi, le, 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 le galuega a le Atua na patino lava na fai mo ia. Na ala ai ona oo Peteru i le malamalama, aua e foliga mai e tele mea sa le malamalama ai Peteru. A, ma, ma vavevave ai le tali a Peteru i isi taimi i le, i le fesagai ma le faaola. A, a o lea e faamanatu mai Peteru iā, iā tatou. A, fai mai lea o le isi vaega lea o le tatou, o, o le tatou matua lea. A, o lo o faamatalaina ai nei mea e faatatau ana i, tus, i tusitusiga ia a, a Paulo. A, aua o lea la ua tautala e Peteru faatatau iā Paulo, fai mai lea, Ia, o lo o faamatalaina ai nei mea i tusitusiga ia a le aposetolo, a, o lo o i ai nisi vaega, e, o le upu faa-Samoa na e faaaoga i le tatou Tusi Paia o le faamatalagatā, a, a, a o le, o le malamalamagatā le, a, le isi, le isi faaupuga, a, fai mai lea o, o, o Peteru, e malamalamagatā, ae le faigata, a, ae malamalamagatā, so e foliga mai e le o se mea foi la e le, e tatau ona, ona ona tuumamaina e le tagata lana sailiiliga e faatatau i mataupu ia. O le isi vaega lena e tau mai i i e taua i le tatou faasoa i le lesona lenei, fai mai, ua faauiga eseina e tagata e le i aoaoina, ma ua le faatumauina, a, faapei ona latou faia foi i isi tusi o le Tusi Paia. A, So o le isi lea vaega taua o le faasoa a le aposetolo, e tau, aua lea e tau i le Tusi le aposetolo, mo mea o faiaoga pepelo ma mo mea o aoao sese. O le isi lea vaega taua lava o le tatou lesona o le kuata lenei, ina ia tatou iloa e tele faiaoga ma aoao o le Afioga a le Atua e latou te faaseseina tagata i a latou faaupuga ma latou faamatalaga, ona o le latou faatalale po o le latou foi lea natinati e tau, e tau sue mea e sapaia ai o latou taofi ma o latou talitonuga, ae latou te le o faalogologo lelei i le upu moni ma le Afioga a le Atua la e na foai mai e le Atua e taitaiina ai le tagata mo lona faamataga. So nai, nai vaega na e taua i le tilotilo atu i le tusi a le, foi, le aposetolo ia Peteru, ia, mo le tatou faasoa lea i le fesili. Aisea le mea e ala ai ona faigata le Tusi Paia pe a feagai ma le tagata? A o le a foi la lau mea e fai pe a oo ina e fesagai ma, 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 ma vaega ia o le, o le, foi, o lau suesuega, e foliga mai e malamalama pe faamatala faamatala Ah. Taua tele aua o lea e tatou te vaavaai atu o le tala a Peteru lea e fai i i, e mafua mai ona o nisi e le aoaoina. Ia, ae e foliga mai o la e tautala mai Peteru foi lea o se tagata aoaoina, a o tatou iloa lelei lava e le i e le i alu i se aoga Peteru aua a o lauga ia Peteru ma nisi i le galuega foi lea e lua ma le tolu ma le fa. Ia e fesili nisi o tagata, o fea sa aooga ai nei tagata e omai e aoao mai le upu a le Atua. Ae tatou iloa lelei lava o Tani, o Peteru ma le ausoo na aoao e Iesu. Ia, o Iesu o le faiaoga o faiaoga. Ma ou te talitonu lava au ia o le aoao sili lava, po o le faiaoga sili, e le gata e aoaoina i le tulaga o le aoaoina i le poto lea e mafai ona faamatala mea nei, a o le aoga sili lava o le mafai ona aoga mai ia Iesu, i le mafuta lea i le agaga o le Atua na te faamatalaina mai i le Afioga a le Atua ia te ia. E taua lau, lau, lau saunoaga la e leaga e, e, e a foi o le mea moni lava ia, a, o le Atua ia o le faiaoga. Ia, saolelei. O lona, o lona favour foi lena i lona va nonofo ma le tagata. E le tuuteaia e le Atua le tagata ina ia tau apagopago po, po, po o le a le, le, le tulaga o lona soifuaga. E faiaoga lava le Atua ia tatou. Amen. Ia, o lea la a sopo loa le tatou faasoa i mataupu maioio o le vaiaso. Ah, ia lau susuga Silafau, ia se i saunoa ia i le tatou vaega muamua. Ah, o le, o le tulaga lea o le, o le tulai mai o ni feteenaiga i totonu o le Afioga a le Atua. Ia, ma le, ma le mafuaaga e ala ai ona i ai feteenaiga nei. Aua o le mafuaaga o le faafaigata ona malamalama tatou i nei ona po, ona o le tele o le mau faauigaina o le Tusi Paia. Amen. Ia, o le vaega muamua lena o le tatou lesona. Fai mai lona faaupuga, mafuaaga faigofie e iloa ai e le feteenai. E faigofie ona iloa. O lea la e aumai i le tatou vaega muamua lea. Le tusi a le aposetolo o Paulo i le 2 Timoteo mataupu e 2. Lea e apoapoai ai le aposetolo i lona atalii faaleagaga, o Timoteo. Fai mai ai Paulo ia Timoteo, ia e faautauta lelei. Ia e taumafai ia avea oe ma le ua fiafia i ai le Atua. O le faigaluega e leai se mea e ma ai, na te vaevaetonuina le upu moni. Na iloa e Paulo e le faigofie i tagata le talalelei, aua o le taimi lenei o lea ua alu le talalelei i nuu ese. O le i ai la o Timoteo e feagai ma le galuega na iloa e Paulo le, le, lona atalii faaleagaga o Timoteo, e le o se tagata ua pei ua oo i le tulaga lea i ai Paulo. Lea la na ia faamalosi ai lona atalii, ia e faamalosi i le galuega ma faamanatu i ai e Paulo. Ia e iloa e i ai mea faigata. E i ai pei la o le mea lea. Foliga mai e feteenai, fai mai Paulo, e i ai tagata o le a fefinauai. Fai mai, a o mea le aoga lena. Fai mai Paulo, ia e faaeteete la ia i tagata na, o le a fefinauai i mea fai mai e foliga mai e feteenai le Tusi Paia. A. I ai, ae le pei na o lea na faamatala e Peteru. Ua e manatua na, na iloa lelei e Paulo Peteru. I le ofi mai o Paulo ma le talalelei lea na fai mai ai Paulo foi lea o lau talalelei i le mea lea na, na finau Paulo ma Peteru i le mea lea o le peritome. Na tiga lava na, na tiga lava o Peteru ma Paulo o aposetolo uma, ae na fefinauai lava. Peitai, pei ona lea sa taua, a, Ona o le le i manino lelei ia Peteru, lea la na faamanino ai e le Atua, pei la ona taua e lau susuga, e leai lava se faiaoga e pei o le, o le Agaga Paia. Amen. O le faiaoga sili lava lea o le Agaga Paia. Tatou o nei i le Tusi Paia ma faamaonia ai, e leai lava se poto e tala atu o i tala mai e pei o Solomona, a o le fesili o fea na aoga ai Solomona? Na aoga i le Atua. Pau lava lea o le faleaoga na aoga ai Solomona, ae fai mai le Atua e leai lava se isi i ou luma ma ou tua i le mea tau atamai. Lea la e tatou te velo ai. O lea la na faamanatu ai e Paulo ia Timoteo, ia e faamalosi le galuega. Aua e i ai le tulaga lea, lea ua oo mai pei o lea ua tupu i taimi nei. Ua tele tagata ua ua latou faamatala ua foliga ua faafaigata le Tusi Paia. O le mau faataitai te pe lea sa ou taua foi i le isi a tatou lesona, le faamatala le faaupuga lea ua alu i le taimi nei, e le faaolaina se isi i le Tulafono. Talu ai le faaupuga a Paulo la i ai lea, lea la e lavea i le faamatalaga lea. Fai mai Paulo, e le, e le tau amiotonuina se isi i galuega o le Tulafono. Ia ae nofo loa tagata ma liliu fai mai, e le faaolaina se isi i le Tulafono. A la e fai mai Paulo, ae a ola i le Roma e lua, lea la tatou ola i ai i le Roma lea o le mataupu e lua lea fai mai ai Paulo, a, na vaai lea i ai, e le feteenai le faamatalaga lena a Paulo. Tusi lea o Roma lea se i ou sue atua la le mau lea e avatu ai le faamaoniga lea. Roma o le mataupu e 2 fuaiupu e 13. Lea e fai mai ai Paulo. Lea, Roma o le mataupu e 2 fuaiupu e 13. Auā e le tauamiotonuina se isi i luma o le Atua, o e ua faalogologo i le Tulafono, koma, ae peitai, o e anaana i le Tulafono, e tauamiotonuina i latou. Vaavaai la i ai i le mea lea. O le mea lea lea e tau faamanino e Paulo, o galuega ia o le Tulafono, e le, ua lea na faamanino, e le tauamiotonuina ai la se isi. Aua foi la a tauamiotonuina la ua tatau ona faaolaina la le tagata i ana galuega. A o le uiga lena o le faamatalaga a Paulo e le tauamiotonuina se isi i galuega o le Tulafono, e le tau ona o le galuega a le tagata. Lea e faamanino i i la i i e Paulo i le tusi lea o Roma. O le tagata faalogologo i le Tulafono, ia o le tasi lena mea lena e tau o le tagata e le tau amiotonu i le Tulafono na o le faalogologo i ai. Ae fai mai loa Paulo i le faaiuga o le mau lea na faitau atu nei, a o oe la e te anaana i le Tulafono, ia e tau amiotonuina oe. Vaai le manino, a, pei la ona sa taua, o le mea lea ua tupu i tagata ua ala ai ona foliga e faafaigata, ona e tau la i le mau e tasi lea e fetaui ma le mea lea e manao ai. Ina nofonofo ai lava le malolo sa malai. Ae talofa e, o le Tusi Paia, e leai lava se mea e faamatalagata i le Agaga Paia o le Atua. A ua ala ona pei e foliga e faamatalagata pei ona taua e Susuga Samana. Ia ua nonofo lava tagata, o le mea lea ua i ai, o le manatu o le tagata ua poto. O lea foi la ua pei ua, ua finau ai tagata. Fai mai e faamatalagata, lea la e le faaupuga a Peteru pei ona lea sa taua, fai mai e faamatalagata o ia tusitusiga a Paulo. Ae leai. A oo lava ina, ina e tasi lava, ae taumafai loa la e faamatala i lou poto ma lou atamai, ona faamatalagata loa lea. Le uiga lena o le faamatalaga a Peteru. Ae a e faamoemoe i le Agaga Paia o le Atua na te faamatalaina ia te oe, ona ma faamatalaina lea. Lea fai mai Paulo i le faaiuga lea. Timoteo, ne e faamanatu i tagata ma tautino i luma o le Alii, aua ne i latou fefinauai i upu e leai se aoga, e faaseseina ai o e faalogologo i ai. O le faamatalaga, o le fautuaga lea a le, a le aposetolo i lona atalii faaleagaga, ina ia faaiteete i ai i mea ia o tagata e finauai ai, ia ona tele ai lea o upu le aoga, ma sese ai nisi o tagata o lo o latou fia maua le lagi ma le ola e faavavau. Amen. Ia, o le... O nisi, te iloa o nisi o vaega ou te fia aumaia mai le vaega lena na e faitauina Silafau o le upu lena e fai mai ia, ia, le apoapoaiga a Paulo ia, ia avea oe ma le fiafia mai le Atua. Ah, e pei ona e maua i lau saunoaga o le, o le faiaoga sili lava o le Atua, o le Agaga Paia. Ah, ah, o le fesili e faafefea ona avea tatou ma se isi, ma ni tagata e fiafia mai le Atua. Amen. Ia, e ala la i le anaana i poloaiga a le Atua ma ma anaana i le afioga a le Atua. Ma, ma, le, ma le isi la faaupuga na e se taua ia te au o le, o le upu lea fai mai Paulo, ia e faaeteete. Amen. I le tauaveina o le upu ma le laugaina o le upu a le Atua. Ou te iloa o, o upu, o upu autū na i lau ia vaavaai ai, i le taumafai e faamatala mea faigata o le Tusi Paia, e lelei le tatou faaeteete. Amen. Ua ou faalogo i lauga ia e alu nei i luga o le leitio, ia ma luga o le o le social media, ua le iloga se isi e lauga. A o le, o le mea e mataina e lau maitau i ai, e soona alu tele le faauigaina o le Afioga a le Atua. E le faaeteete, ma e foliga mai ua tuu lava i ai le faauigaina o le tagata ia i lona mafaufau ma lona iloa. E aunoa ma le i ai o se faavae mautu i le mea la e fai mai ai le vaega o le mau o lo o faaaoga e tagata. E pei ona aumai foi le faataitaiga a le susuga ia Silafau, o le faaeteetega lena o le tatou soisoiina o le Afioga a le Atua. E tatau ona faaeteete. Ia fai ma le faaeteete ia le, aua o le mea lea e talanoa ai tatou e le o se tusi na tusi e le tou aiga, po o se tama. O le Tusi Paia a le Atua. Ia, e le se tusi foi na tusi ananafi. Ua alu faasoloatoa ia mo le mea o le faamatalaina o le Afioga a le Atua. E aunoa ma le, ma le faaeteete ma le magafagafa lelei. O mau uma o le, o, ma, ma, ma tala uma o le Tusi Paia e fesootai. Pei e lalaga faatasi foi lea. A e laga atua se mea i i, ua laga ai le isi, le isi vaega o le Tusi Paia. Ae le faapea e tu, e tutasi le tele o mau o lo o i ai le Afioga a le Atua, e leai e fesootai uma lava. Ma e o, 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 o tagata la e soisoiina le Afioga a le Atua, e tatau ona vaai i le atoaga lena o le mea. Ah. Ia, o lea la tatou vaavaai atu loa i vaega faigata lau Susuga Chris, o le tatou feagai ma, ma aoaoga faigata po o ni mau faigata i le agaga faamaoni. Ma o le isi lea mea e pei e le musu, pei e musu tatou e admit, e fai atu lava e le, e le moi a la e fai. Ia, o uiga ia o le Atua e taua ai le, i le, i le, le, a foi le, le manino lelei ia tatou le mafuaaga e ala ai ona tatou o e saili le Afioga a le Atua. Ona o le sailiga o le Afioga a le Atua na saunia e le Atua ina ia saili e le tagata lona faaolataga. Ae ia tatou la le agaga la ea, aua o lea e talanoa tatou i le tagata totino e toatasi, pei o au, po o lau susuga, po o le susuga a Sifau, po o se tasi lava. E ala ona e alu e saili ma e suesue i le Afioga a le Atua, ona e, mo au, ou te fia iloa le faaolataga a le Atua. E le mama foi la ia te au le, ia le a foi le mataupu. Ioe. E ala ona le mama e tau ona leaga e taua ia te au le ola. Le ola ma le oti. Aua a i ai se mea e, le ola ma le oti. A i ai se mea pito sili ona iloa e tatou uma ua fananau mai le lalolagi, o le ola o le mea lelei. Ua tatou maua le, ua tatou fananau mai ona tatou maua ai lea o le ola. Ia ona tatou tutupu mai ai lea ma tatou iloa mai le, mai lena lava mea e tasi ua tatou fananau mai, o se mea lelei le ola. Ia, ae peitai, ina ua tatou tutupu ae i le soifuaga, ua tatou iloa ai e tele atu mea e faatatau i le ola, nai lo na o le ola. Ia, ona tatou fia iloa loa lea o nei mea uma ma tatou sailiili ai. So e taua lava la i le tagata lona soifuaga ma lona ola. E faapena foi la le Afioga a le Atua, aua e leai se ola e sili atu ona taua o ola uma e tatou te mafai ona tatou saili i ai ma malamalama i ai i le olaga lenei, nai lo le ola lea e aumai e le Atua ia tatou. A o le, a o le, o le tulaga lena o lea e ala ai ona taua le Afioga a le Atua ina ia tatou malamalama ai la i le ola la ea. So, ona o le taua o le ola la ea, ma e mafua foi la ona taua ia te au ia lau sailiga i le, i le, i le faaolataga lea a le Atua. Ona ua ou oo foi ina ua tuputupu ae le olaga ma tofo i le soifuaga, ma iloa ai lea i le olaga, a, se e fai lava si, a, e fai lava si uiga o ata mea fai i le olaga foi la ele ma ona faatatauga, ia, ma ona aafiaga e aafia ai le siomaga ma isi o lo o, o lo o tatou tutupu faatasi mai ma ola faatasi mai i le olaga. Ona ota manatunatu laia i mea laia. A. So o le mafuaaga lena e ala ai ona taua tele le Afioga a le Atua. A. Aua afai na e soifua i le olaga e aunoa ma le Atua e pei ona ota faia foi e te ita ia, a, ia, e te silafia lelei lava, e leai ni tulafono o le olaga. A. O le mea lava ou te loto e fai, o le mea lena ou te faia alii Silafau. A, a ou loto lava e, ou te, ou te faia ia oe le tulaga o mea ia alii Silafau, ia o le a ou faia lava. E aunoa lava ma lou, a, ma lou poi foi la ea, a, o le soifuaga faalelalolagi la ea. A, a o le soifuaga faale-Atua, e tatou te, e tatou te faaaogaina ai ia tapulaa ia e aumai e le Atua ia tatou. Masalo la o le tusi lea o le Faataoto lea e aumai ai le, a, Faataoto lea e lua, na e manaia lona, lona aumaiga o le, o le vaega lea mo tatou i tatou, nai fuaiupu ia pe, pe, pe lima, fai mai ia le, ia le foi le, le Faataoto e lua fuaiupu e ono e tau lau 11 fai mai, auā o Ieova na te foai mai le poto, mai lona fofoga le poto ma le faautauta. Na te teua le poto mo e amio sao. O le talitā o ia i e ua tonu lo latou savali. Amen. Ina ia tausi foi e ia le ala o ona tagata, a, o ina ia leoleo i ala o le amiotonu. E tausi foi e ia le ala o ona tagata amio atua. Ona e lagona ai lea o le amiotonu, ma le faamasinoga, ma le amio sao, o ala lelei uma lava. A, mai le fuaiupu 11, a oo le poto i lou loto, ma ua, ma ua malie ia te oe le atamai, e faafeao le mafaufau ia te oe, e leoleo ia te oe le faautauta. Amen. So, upu ia e tau mai ia tatou le poto faale-Atua e fai lava si mamao o lona, lona faatusatusaga ma le... Ia lena, a, e fai lava la si mamao o lona faatusatusaga pe a faatusatusa i le poto faaletagata. Amen. Ona o le poto faaletagata e leai se faautauta o i ai. Amen. E le, e, e, e le amanaia e le tagata le amiotua. Yeah. E le amanaia e le tagata le faautauta. Seiavagana ai o le tagata o la e, e a foi, e matau i le Atua lona, i lona soifuaga. A. Mea fai mai Solomona e lelei le poto faatasi ma le tofi. Ioe. So, o, o, o uiga ia e, e, e ala ai ona, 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 ona faafeagai tatou ma, ma, ma faafitauli i le taimi e, e sailiili ma suesue e tatou le, ia le, le fuafuaga a le Atua mo le faaolataga i le Tusi Paia. A, pe a le ia tatou le agaga lea. A, le agaga lea lea e aumai e le Atua e, ina ia tatou maua. A, ia e oo foi la i le Timoteo muamua na mataupu e fa. A, na e aumai nai isi vaega na aua o le faasamoaina o le, o le, o le vaega lea o le aso lea o le faamaoni ma le faautauta pe a fesaga, pe a fesagai ma mataupu faigata. A, so e tatau lava ona e faamaoni. O le mea, o le mea, o le mea, o le mea moi lava ia a e sailiili i le Afioga a le Atua ae faamaoni lou, lou agaga e ala ai ona e sailia le Afioga a le Atua ona ua e fia maua se fesoasoani mo lou olaga, e le mafai ona le tali mai le Atua. A, a e tau foi la i ni vaega e tau faamatala a, ia, e le i te i te i e tapa i le Afioga a le Atua. Na ala ona e tapa i le Afioga a le Atua, ona leaga ua e fesagai ma faafitauli, atonu e mafai ona faaaoga ai le upu lea, ua e Ua e tau i se faigata sili i lou olaga, ua e le iloa po o fea le mea e maua ai se tali. A. So a e tau la i le, i, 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 a e tago la i le Afioga a le Atua e saili ai se tali i ni mea faafitauli, a, e te faia foi lava ma le faiva e tasi. A. E te alu lava ma lou loto e sue le, a, e sue le fofo pe sue le tali. Ioe, so a e naunau e, e, e saili le, le fesoasoani, e te maua le fesoasoani. A, muamua Timoteo mataupu e 4 fuaiupu e 11 16 na e fai mai upu ia a le aposetolo. Mai e matua fai atu nā mea ma e aoao atu ai. Aua ne i inoino se tasi i lou taulealea, a ia fai oe ma faaoao i e ua, fa, ua faatuatua i le upu, ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le faatuatua, ma le le gaoiā. A, se o mea ia a iā oe pe a faapea o la e sailiili le Afioga a le Atua. A, ona faasao lea ia e le Agaga o le Atua lou malamalama i mea e faigata o lo o i totonu o le Tusi Paia. A, o le tele o taimi e, e faaaoga ai e tagata le faaupuga lea faapea e i ai mea faigata o lo o i totonu o le Tusi Paia e tau mai ai, pei ona fai mai e le aposetolo ia Paulo, a, o mea o lo o, ua faauiga eseina e tagata e le i aoaoina, ma e ua, ua, ua le faatumauina. A, lona uiga, o, o uiga ia o le tagata lea e ala ai ona faigata ona malamalama ia. E aoaogata. E aoaogata. E oo ai i lona olaga e le o mafai ona... Na te le o fia maua se aoaiga. Na pau mea la e manao ai na ona maua e manao i se, i se fesoasoani foi lea faatupetupe. A, e faatea ai lona, lona tiga po o lona maasiasi po o lona, a, po o lona ma ne i te i ua iloa e nisi sana mea, mea leaga foi lea faapea lea, oi ua tauvalea le, a. But e le o iā ia moni le agaga. E na te fia maua po o le, po o le a le tali, a, ona fai mai lea o le fuaiupu 13, ia e faasaga i le faitau, ma le apoapoai atu, ma le aoao atu, seia ou alu atu. A, so o fautuaga ia a le aposetolo i le, i le, i le taulealea o lo o saili le ala i le upu moni o le Afioga a le Atua. A, fai mai ia e, ia e faasaga i le faitau, le uiga ia e suesue. Suesue lelei ma, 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 ma e apoapoai atu. A, lona uiga e, e, e le na ona e saili. Ae e i ai au galuega pei ona fai mai le aposetolo ia Peteru i le, i le, i le tatou mau autu lea e i ai, a, i le fuaiupu muamua. A, fai mai ua aumai e le Atua mea uma e fesoasoani ai ia tatou. Ona fai mai lea o le aposetolo, ia faaopoopo le, i, i, i le amio lelei le poto. A, ona faaopoopo i le poto le, fa, fa, le faautauta ma le, a, i lona uiga, e te galue ina ia atiae lou, lou malamalama, a, i le mataupu, ina ia e maua le sao ma le tonu. Aua e te le faitau atu loa e malamalama alii. No. A, leai o oe foi lea na e sau e te sailiili, sailiili fofo ma e, ma e sailiili fautuaga ma, ma e sailiili malam, a foi lea fesoasoani i ou manaoga. So, a e alu la ma le agaga la ea, ona mafai lea ona e oo i se tulaga lelei. Aua, aua ne i e faatalale i le meaalofa na tuuina atu ia te oe i le valoaga ma le faaee atu o lima o toeaiina. E ese lea vaega taua o le suesue le Afioga a le Atua. Aua tatou te faatamala i le meaalofa ua aumai e le Atua ia tatou. O le Atua ia na te aumaia meaalofa. Ia e mafaufau i ia mea. Ia e faamasani ai. Ina ia iloa ai e tagata uma o oe o le alualu. Ioe, so upu ia a le aposetolo e tau mai ai. E le, e le na o se, you know. E le manaomia tagata paie. No, e le. Vaavaai atu i ai. E manaomia le tagata e sogasoga ma le tagata e filiga i le suesueina o le Afioga a le Atua. O le mea lena e ala ai ona faaaoga e tatou le upu lea i le faa-Samoa, o le faiva. Aua tau, a faaaoga e oe le upu faa-Samoa o le faiva, e le o talanoa oe i le alu e e uu le seleloi foi lea ma le matau i le pito na evaeva lea i luga o le papa ma, ma kakao o le maa foi lele faatalitali pe, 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 pe ai e se fuge. Leai, o lea talanoa oe mo le tapenaga o le faiva e alu aua o le faiva o le, o le mea e fai lava si, si maeaea o galuega a toeaiina e fai ai. Ia, a e taalo la i le taimi la ea, ia e te ono lavea i se, i se, i se amo a se toeaina i lou faalavelave o la e tau fafau mea fagota. Amen. Amen. E se le taua o le faasoa, a Chris, o le, ma suiga Silafau, o le tulaga lea, aua e, o lea tou te talanoa i le apoapoaiga a Paulo i le auauna, po o le auauna a le Atua. O ia lea lea sa fai ma faifeau talavou e tausia nisi o ekalesia lea sa faatu e Paulo. Ma ou te iloa e taua ia le faasoa lea mo tatou uma, e le na o le faifeau. A o e ua faaee, vaai le taua o le upu lea, e ua faaee i ai ia aao o toeaiina. Ia aemaise lava tatou nei toeaiina. O le tele o taimi, e manatu lava toeaiina na o faifeau lava e faia le faiva lea. Ua leai lava la se eseesega o tatou ma taimi o le taimi foi lea o le pogisa e na o le, e na o le faifeau ai loa faaliliu le Tusi Paia. Ae o le apoapoaiga mo tatou uma lava so o se kerisiano, o le taimi e te maua ai le avanoa, e te suesue ai le Afioga a le Atua, e le o se taimi paganoa, e le o se taimi foi lea ua uma uma au mea e fai o le aso na e alu loa lea e suesue ae te alu atu ai i le leva. A tau le filiga, pei ona e saunoa Chris, a faapea o le o i lea e iloa ai le ola ma le oti o lou agaga, Lona uiga foi e le tatau ona tuu o se mea e mulimuli i au fuafuaga uma. E tatau ona ave i ai le faamuamua, e tatau ona ave i ai lou taimi, e tatau ona ave i ai le malosi atoa o lou mafaufau. Amen. Ia e malamalama, aua o le mea la lea e sao ai lau saunoaga, e ala ai ona faigata i le Afioga a le Atua i le tele o tatou. Ia aua foi e faatoa e faitau lava lau Tusi Paia ina ua oo mai faafitauli i lou olaga. Ia pe a faatoa faitau foi lava ina ua umauma ona fai o mea aoga ma mea taua ia te oe i le olaga nei. Te alu e tapena ia le sii e ave i lea mea ma lea mea, tapena ia lou aiga i lea mea ma lea mea faalelalolagi, ae mulimuli ai le Afioga a le Atua. So e taua tele le vaega lea, faafetai. Ia lea ua tatou oo atu nei, aua e le na o le pau lea o vaega taua o le soifuaga o le tagata e tatau ona i ai. O le isi mea o le O le agaga o le loto maualalo. Ia se i saunoa ia i lea vaega. O lea ua tatou oo mai i le vaega lea o le tatou lesona. O le fofo lea, o lo o tatou talanoa i le vaiaso lenei i le mea lea o le faigata ona malamalama o isi i mau ma, ma isi siitaga o le Tusi Paia. O lea la ua i le tatou vaega e tolu, o le fofo lea ua aumai. O le fofo la lea e aumai e le Tusi Paia ma le tatou lesona, o le oo i le mea lea e tau o le loto maualalo. Lea e fai mai ai ia, fai mai Iesu i le amataga, o tapena e Iesu le uluai lauga a Iesu i le Mataio e 5. Ah, e tapena lona ausoo mo le galuega. O le uluai faaamuia lea a Iesu. Amuia e loto maualalo. Ona o le faamalosi lea a Iesu, na silafia e Iesu, e i ai mea faigata o le galuega o le a faigata ona fetaiai ma le ausoo. Lea na ala ai ona muamua le faaamuia lea, amuia e loto maualalo. Ma e o latou le Malo o le lagi. O le mea lea e tupu nei, e ala ai ona pei e foliga e faigata nisi faamatalaga, ona o le loto o le tagata ina maualuga. O lea e galo i le tagata, po o fea lava e oo i ai lou poto i le Tusi Paia ma lou iloa i le Tusi Paia, e te le malamalama uma i mea o le Tusi Paia. A o le mea lena lea ua i ai le tele o tagata. O le tele o tagata ua avea le faitau, faitau ma suesue i lea tusi ma lea tusi e faamatala i le Tusi Paia, ma mea ua na lagona ai, pau lava ia o mea moni o le Tusi Paia. Ae galo ai, ua e faamaualuga ai i le mea lena. Fai mai loa lea o le o Iakopo i i, tusi lea o lea e aumai e faamatalaga lea a le aposetolo Iakopo. Fai mai, a ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o lea ua faapea mai ai, E tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae feoai ma le alofa, ae feoai mai le alofa, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le mea lea, ia outou gaua'i ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou, ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai ai lea o ia ia te outou. O le mea la lea lea e tupu nei, o le fofo la o le, o le faigata lea, o le oo o le tagata i le mea tau o le loto maualalo. O le lagona, o le fesili ia te au po o le a tonu lava le mea tau o le loto maualalo. Ia te au lava ia ma lau suesue o le Tusi Paia, o lou lagonaina o au o le tagata vaivai. O lou lagonaina o au o le tagata agasala. O au o le tagata e leai se, e leai se mea ou te iloa. Fofo la lena, ona mafai loa lea, ona aumai e le agaga o le Atua ia te au le malamalama. Ae a faapea o le a ou te, o le, o lou avea lou suesue ma lou faitau Tusi Paia ma aumai lea tusi e, e toe faamatala ai le Tusi Paia, pei o le mea lea ua tupu nei i aoga. Aua o le mea lena lea ua tupu nei i tele o faleaoga, tele o seminalio i aoga, Iunivesite, lea ua ala ai ona o tagata ona ua faamatala le Tusi Paia i lea tusi ma lea tusi ona omai loa lea. Ia, talofa e. Ua pei o le mea la lena na sau loa lea i lana aoaoga ma ana faamatalaga la, ae faalogologo ai le tagata lea lea e le i alu i le aoga le la, numi atoa ma le, ma le tiaga. Tupu ai ma le faalavelave. A ua le, a o le mea lea, o le oo le tagata i le loto maualalo. Pe a tatou taua o le faiaoga sili lava le Tusi Paia. O le oo la o au i le loto maualalo, e faataga ai au e le Tusi Paia. Ou te malamalama ai i le afioga a le Atua i so o se mea. Pei ona taua po o le a le mea lea e fai mai e faigata. E leai se mea e faigata i le Atua. Amen. Fai mai Iakopo i le faaiuga le fuaiupu le 10, fai mai, ina faamaualalo ia i luma o le Alii, ona faamaualugaina lea o outou e ia. Amen. Amen. Pau lena. Tatou te faamaualalo loa i o tatou loto, ma tatou o, ta, ia o le mea lea e galo i isi tagata. E galo i le tagata po o fea lava e oo i ai lou poto i le Tusi Paia, o au lava o le tagata agasala. Leaga fai mai Iesu e faafitu na pau le amiotonu i le aso. A tau la le fitu, o le fitu la lena lea ua galo i tagata. A, sorry, o, le, o, lau, o oe lena pito i sili na amiotonu, e faafitu na e tito. A o le mea lea e i ai, ua galo e leai se tito, ae a manatua loa, ona mafai loa lea ona oo i le mea lea e tau o le gauai o le tagata, a, ma oo ai i le mea e tau o le loto maualalo. Malie. Ia, ona pau lena o le fofo o lea e aumai e le tatou lesona. Ua aumai la le tusi lea o Iakopo. Fai mai loa lea o le faaupuga mulimuli a Iakopo i le mataupu lea. O le nei, o lea ua iloa le mea e fai, ae le faia. Le mea la lena lea ua galo ia ia te au, a, ua galo ia te au ona ua ou iloa o le loto maualalo le fofo o le mea lea. Ae ou te le faia. Ia, tali au i le Atua, tali oe i le Atua. Amen. E o le isi auala, o le isi lea mafuaaga e leai ona faigofie ona tatou talia ia le, le afioga a le Atua o le loto maualalo. Amen. Aua o le isi na mea e faigata ai tele le tagata faamaualuga ia ia le malamalama i le afioga a le Atua, aua foi e feteenai ma lona loto. Amen. Ia, e le isi foi itu o le, o le isi lea mea lea na tele finauga. Ah, finau vale ai tagata i le, le afioga a le Atua, aua e i ai tagata e, le, e fiu lava le mea e aoao atu. A ua, ua, ua uma ona fai lona mafaufau, e le fia malamalama i le mea lena. E le fia toilalo ai. Ah. E taua tele le, le, le agaga lena o le loto maulalo pe a oo ina tatou saili le afioga i le Atua. Ah, aemaise mea faigata. Ia Chris, le la se i tatou vaavaai atu i le isi vaega lea o le tatou lesona, ia se i saunoa ia lau susuga i le tulaga lea o le, o le faautauta lelei ia po o le finau ma le filiga ma le onosai. Ia, o le ou te faasamoaina le vaega o le loto mau ma le onosai. Ah, ona o le taua o le vaega lea mo tatou, ona o le mafuaaga lea e ala ai ona tatou toe o ai i le auga o le tatou, o le tatou faasoa e faatatau i le Afioga a le Atua, ua tatou talanoa mai le amataga. Ah, o le a lea mea, o le a lea mea o le Tusi Paia? O fea na aumai ai le Tusi Paia? O ai na tusia le Tusi Paia? O upu a ai o lo o tusia ai le Tusi Paia? Ah, aua o le finauga, o le finauga autu la ea lea e ala ai ona mafua ona fai le tatou faasoa i le kuata lenei. Ah, ina ia faamautuina, o le Tusi Paia o le Afioga a le Atua. Ah, lea na, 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 na faia e le Atua le galuega na taitaiina ai e na tusia le Tusi Paia. So o le Tusi Paia e, e, a e 66 ona tusi, lua ona feagaiga. Ah, 1500 le, ma, ma, ma ona tupu tausaga na, na tusia ai. Ah, ina ia tuufaatasia ai e le Atua le, le Tusi Paia mo i latou uma o lo o soifua ma ola i le lalolagi. So e le o se tamai galuega le galuega lea. Ah, a lea la ua tatou faamaonia le, ia le a foi le Tusi Paia, aua e leai se faamaoniga pito sili ona, ona maoae ma ofoofogia o le Tusi Paia nai lo le, nai lo le faaali mai o le Atua i le tino tagata ia Iesu Keriso. O le auga lea lea e tulituli ai e le au aposetolo i le Feagaiga Fou, ina ia aua ne i, aua ne i, aua ne i, aua ne i nimo i le tatou vaai pe a tatou sailiili le Afioga a le Atua. Ia e iloaga e ala ona e suesue ma e saili le Afioga a le Atua ona o le faaolataga a le Atua. Faaolataga a le Atua, lona uiga o oe o le tagata e fia ola, ae leai sou mautinoa pe te maua le manuia o le ola pe a maea le soifuaga lea o lo o tatou i ai i lona iuga i lou oti, ia po o le afio mai o Iesu ae maua mai oe e te le o sauni. Amen. So o vaega taua lena e ala ai ona taua tele le Afioga. A ua faamaonia la i le lalolagi ma le auga, ma le fia augatupulaga ua tatou molimauina nei ma faamaonia ai le Afioga a le Atua e moni ma faamaonia. Ona o le tele o i latou o e ua latou selesele le manuia o le fuafuaga o le faaolataga ua aumai e le Atua ia tatou. So o le vaega lea e ala ai ona taua le fai mai o le autu lea mo tatou i le vaega lea, ia loto mau, ia, ma ia tatou onosai. Ona leaga e i ai le galuega e o faatasi ma lau suesuega ma lau sailiiliga o le Tusi Paia. O le mea lea lea na taua le aumaiga e Peteru o tusitusiga a Paulo, ona leaga o Paulo o le aposetolo faapitoa o le a foi o nuu ese, le feagaiga fou ma nuu ese ma toe atiae e le Atua lana lona tino i le Ekalesia. So e taua tele, e i ai le galuega taua na ala ai ona valaau tatou e le Atua. So o le mea muamua, o le aumaiga e Paulo o le mataupu lea e faasino e Paulo ia Timoteo, o oe o le fitafita. E le o oe o se, o oe o le fitafita a Keriso. So o le fitafita a Keriso o le tagata e tuu atoa lona ola ma lona malosi pei ona taua. O mea silisili ia i lou soifuaga. Amen. O auupega, e iloaga, e iloaga po o le a lou valaauga. A e le iloa lou valaauga, e misi atoa lou malamalama i le mafuaaga lea na e suesue le Tusi Paia. A o le valaauga o tatou o le, ina ia tatou galulue e auauna i le Atua aua le faaolataga o tatou uso a tagata. A le ia tatou le agaga lena tatou te le loto mau. Tatou te le loto mau pe a faapea tatou te le i uia faigata o le olaga ina ia tatou ausia le malamalama ua galue le Atua e foai mai ia tatou. E le gata na faaola tatou, ae faaola ma e latou te, e latou te maua le faasoa i le tatou fesootaiga i le soifuaga i ona uiga eseese ma ona tulaga e fia. So o le tulaga, tulaga taua lena lea aumai e le, lea la fai mai le aposetolo i le, i lana tusi lea o le Kalatia lona mataupu e 6, fai mai, le ausoe afai e maua se tagata i se agasala o outou o lo o i ai le agaga ia outou faafoi mai le ua faapea, ua faapeaina, ma le loto o le agamalu. Ma ia faaeteete oe ina ne i, ina ne i faaosoosoina foi oe. So, so toe aumai e le aposetolo i le taua o le tatou iloa o le, o le, o le auga lea o le tatou valaauga ina ia tatou maua le agamalu ma le loto maualalo, ma ia tatou faaeteete. Aua tatou te faamaualuluga, ma ia outou fesuiai a outou avega e ave, ma ia faapea ona outou faia le Tulafono a Keriso. Aua a fesuiai a tatou avega, ua tatou faia le Tulafono a Keriso. Aua pe a manatu se tasi o le tagata aoga ia, ae leai, ua pelogia o ia e ia i lona lava manatu. So ia taitoatasi ma faamasino i lana lava galuega, ona ia te ia lea o se mea e mitamita ai, ia te ia lava, ae le o se tasi. So o le faiva lea o lea e aumai e le Atua ia tatou, ina ia tatou saili le Afioga a le Atua, tatou faaaoga tatauina le Afioga a le Atua i o tatou lava soifuaga ma o tatou olaga, ma tatou faamaonia pe na mafai e le e lou faatuatua ma lou talitonu i le Afioga la ea a le Atua na e faitau ai ona liua ai lou olaga. Afai e liua ai lou olaga ma sui ai lau amio, e pei o le mea sa tatou i ai, sa saisaitia i le ava ma le, ma le soona fai ma le ola faamaumauoa ma mea faapena, ae a oo na suia o tatou olaga, e iloa lava le aafia o tatou i le mana o le Afioga a le Atua. A tatou suesuea la le Afioga a le Atua ina ia tatou aoga mo le galuega o le faaolataga, tatou te onosai foi. Yes. Aua a tatou le onosai e leai se aoga. E pei lava o le matua. O le matua e le i i ai sona, e le i i ai sona aoaoina e faatatau i le tausiga o mea o fanau. E le maua sona onosai. E le fua mai foi lona onosai i lona olaga. A o le matua e amata mai i lona amataga e pei e leai se onosai. Ae uma ifo ia tausaga e fia o e tausia le fanau, o le matua tele lava o le onosai e fua mai ai. A, pe a faapea o la e tatou te faaaogatatauina le avanoa ma, a, ma tatou sailia faamaoni le, ia le, le a foi le malamalama, a, tatou te iloa ai ona, ona, ona fai ma, ma faataunuu vaega o le faiva ua aumai e le Atua ia tatou. O le isi, le isi amio lea po o le isi tulaga vaaia lea o le tagata o aso o le iuga. Faaaliga 14 fuaiupu 12, mea lea o lo o i ai le onosai o le au paia. Ma e le mafai lava e tatou ona suesue le Afioga a le Atua i mea ia pei e foliga faafaigata, pe a leai le onosai. E tatau ona lava le onosai. Ae aua le vavevave le tatou faaiuga i faaliliuina o mea e le o i ai le uiga moni. Ia aua o lona faaiuga e faaseseina i tatou. Ia, o le a faaiu le tatou lesona ona ua uma le tatou taimi. O le isi agaga taua lea e tatau ona i ai i so o se tagata suesue lava pe a ona oo i mea faigata o le Tusi Paia o le tulaga o le tatalo. Ia ma le faaeteete foi le tulaga o le soifua faaleagaga o le tagata. Ia se i faisaunoa ia i nai sau saunoaga faaiu faamolemole. Ia, ona o lea ua agai atu le tatou taimi o le tatou lesona i lona faaiuga, ae o le, o le fesoasoani sili lea mo le tagata. Lea ua aumai i i. O tatou ma le tatou uma, aua e leai lava se isi o tatou e malamalama atoatoa ma manino atoatoa uma i mea o le Tusi Paia. E i ai mea tatou te o lava o faigata. Fai mai la le Tusi Paia, o le tatalo, ona pau lava lena o le fesoasoani sili. Tatou faamaonia i le galuega a le aposetolo o Paulo lea e aumai ai i i. Po o na falepuipui Paulo, po o fea, ae na tatalo lava Paulo. Ia, ae pei la ona tatou o o le uluai faiaoga ma le faiaoga sili, ia, o Iesu. Afai la o Iesu, o na o ia le amiotonu, ae ona pau lea o le fesoasoani mo ia na manumalo ai Iesu i mea uma o le tatalo. O lona uiga, o le tali foi lena tatou te manumalo ai i mea faigata o le Tusi Paia. E mafai ai ona tatou faamatalaina, pe a tatou oo i le loto maualalo, tatou oo i le gaua'i, tatou oo i le onosai, ia ona tatou valaau loa lea i le Atua, i Lona Agaga Paia, e aumai le fesoasoani sili lea, e faamatala ai mea faigata. E leai lava se mea o le Tusi Paia o fesiligia e se mafaufau o se isi e le talia le Tusi Paia. Faamatalaga lena a le Tusi Paia. Uma mea uma lea i totonu o le Tusi Paia na tali e le Tusi Paia. Ae afai tatou te le maua le tali, lua mea i ai, e le i oo tatou i le fofo o le loto maualalo. Tolu, lua, e tatou te le manaomia le fesoasoani o le Agaga Paia e ala i le. Amen. Ia. O lona uiga o le tatou faasoa lenei pe a oo ina taofai, ia, o le, o le amio Atua. O le amio Atua e manaomia e tatou te suesue le Afioga a le Atua. O le amio Atua la e fua mai ai ia vaega ia pei ona tatou talanoa i ai. Le amio lea o le, o le, o le amio faamaoni, o le loto faamaualalo, o le faautauta, o le loto mau, o amio Atua. Lona uiga e, e, e leai se avanoa o le, o le, o le amio faaletagata. Amen. Ah, e, no. E sao ai lau suesuega o le Tusi Paia. E te le taitai, aua e fai mai le muamua Korinito e lua, o mea faaleagaga, e faamatalaina faaleagaga. Ah. So, o le tatou lesona lena, ou te iloa, sa look forward nisi o tatou e faafofoga i ni mau faigata o tau faamatala, e leai. O le, e ala ona faigata pei ona saunoa foi ia ona le Atua. Ia, o tatou, a o le mea ia e mafai lava e tatou, e ala i le tatou faamoemoe i le agaga o le Atua, ona fesoasoani mai malamalama le Afioga a le Atua. Ia, faamoemoe faamanuiaina oe, toe fesootai foi i le isi tatou lesona, lesona 12, ia, o le a sosoo mai, ae mo le taimi nei, faasoifuaina, a lau fai le tatou tatalo. Faafetai le Atua i lau Afioga, e faamanuia i lau upu, aua ne i pau fua, e le gata ia i matou o e na faasoa, ae faapea foi ma faapitoa lava mo so o se tasi ua maua lenei faasalalauga ma lenei faasoa, ia e faamanuia faapitoa lava le Atua. Faafetai ona o Iesu. Amene.